Jah, tere, kuule, täna meil on selline pereohtu, perehilda, kuule, ja täna ohtul me mängime uut laudamängu ja noh, see on vanha legendaarine selline laudapeli ja nüüd täna me oleme saaneet aivan uuden spesiaali painoksen, vaatage, katsoga. Mis sen peli nimi on? Kus on poolalainen? Oi issand jumal, kus on poolalainen? Oh, tämä on see uus peli, mutta midagi, et ma sain viisi. No, üks, kaks, kolli, neli, viis. Mut kus on? Siin on poolalainen! Oi issand, siin on poolalainen! Oi! Toon, no see paras peli küll on, mikä on ikinä ollut, kus on poolalainen?